Kardom don marlitum. Ahokpet abang porphai sirkep choklim si live kevangji pusi rat aphan ke lamthe chepaklanglo, mate chechaklo, puvoiphit pusitame masapso kelet dochetlo, neli nangkele abang sapso derchet asonsi chetheklonglo. Te ahoklo pini si internet ta Karbi Anglong angkangpi kevanglang, nelitum ta pini kachingki kachethan lapu lapen pen arnisi neli asapso akasiksak abang dokok asonsi chetheklonglo. Lasi jasemet pet abang ke kechengsi abang ke neli kachesong alamthe si jasemet pon-ikpo, the laso arni abang ke the Karbi si chephalo, Karbi si chepangtheklo. Lapen labangso kachesong abang ha kecheng man pulo abang ke PGR VGR kachesong chot kali. Karbi Anglong along kesung an longle phelang, trading license, Bokulia along alam ke, Phelangpi PGR along alam ke, Borlangpher along alam ke, Bokajan along alam ke, angkangpi Karbi Anglong along kesung do-an alam si ahokpet abang ke labangso achoche juje kachesong man padoponlo. Laso kachesong pen abang ke pini ajo apor nelitum aphan nangkepondet pen Karbi atum jasemet pet ening kipung do pen, ning keso kedo pen abang rat thurpak pen plung do asonsi theklonglo. The laso angbong pen penang soluk sodak atum nangjaplo. Si halaso soluk sodak atum pen Ranoj Pegu mate minister kevang alang pen meeting kedo arni abang adap pen abang ke penang an adap ko abang ke state government atum pen abang kachingki kachethanji aphan monit nangchetoi, representative nangchetoi pu ajok alanglitum pen kachingki kachethan abang si pedopon rong ajok lapu Phelangpi krongthom along pu parok hijan angbong kachedai halaso along abang ke nelitum konane keledun letchet ajok pen hadak rat det penang an ning kipung pen kachingrum halapuson dolo. Te isi apor lerok pen abang ke nerlo sini abang ke un an control lo, un an khanglo nelitum. Un an penang an ke khanglo, kekhang ke kali khangpiklo, bor-ipiklo, chetheng chechok pen kali, soluk sodak kali pu penang khang tame Karbi atum ining kipung abang si asapso ning duk lapen ning kipung atomon abang ke japthe munak mat asapso konane kang ke soluk sodak dokoklo, halason pensi pini ilitum akorte lo, kakhei asong japon nokbepo si hokpon vek nangpo lapen anokbepo chadilo tema, khei lapen Karbi pu amen pensi apran kedamlo. Lasi alangli ta ilitum labangso kachesong, labangso longle phelang alam ke Karbi akhei akesung ajoine pensi pini labangso ingthin mate ining cherot kut pen kachesong pensi pini abang ke apran abang dam nanglo. Lasi ilitum non malom lahai kachesong, lapu lapen neliphan ta pudak, Lanka pen Hojai pen kaprek kaprek akhei atum nangkachesong, kaprek kaprek akhei atum nangkapangthek lahai pen ajak isi hini kachingki kachethan lapen lam ketep terek pen nelitum haladak kahumri dam, humri dam longlelang. Lasi nelitum hadak kahumri damji abang ke penapdik mate Tuesday arni abang si itum hadak abang kahumri dampo, penap council pen talks dodet, kachingki kachethan abang dodet aphi abang si nelitum penapdik si hajasemet hadak Chirimthepi ilitum anokbepo apran kedamjui abangphu ahem humri dam pensi hadak arong rup humri dam kadokave Karbi Anglong arat angkangpi ta halaso arni abang apor chipi pulo tangte sang ma ponpiji, han ma keponpiji, kopi ma keponpiji abang ke anuttin abang ta apor chipi pen jongsi ilitum hadak humri dam pulote ansose Karbi atum kachinghon, Karbi atum kacheto, Karbi atum kacherap lapen Karbi pu amen pensi lapen Karbi atum kesung pu amen pensi apran pen ke apran abang ke kedam nanglo apotsi ansose abang man chepathe, ansose abang kanghon chepathe, ansose abang cherap cheto pen jongsi ning pathelo pulote kevangjilang arni abang ke halaso abang Karbi atum kachepathe kachinghon abang kaita lapusonsi atomon abang ponbompo, lapusonsi chetobompo. Lasi penapdik mate Tuesday arni abang ke Karbi Anglong arat angkangpi atum ta non live nangkelang dam an atum noi anuttin atum ta jasemet pen Karbi pu ajoine si apran kedam nanglo apotsi halabangso Chirimthepi charchim pen parchot haladak kedam pen kahumri dam, kachingki kachethan dam lapen ning apathe dam pen kacherap cheto tame kapachir damji aphan ke anuttin pade chisik pen mate haladak kapale damji aphansi choningriklo. Nelitum ta pale dampo, hala penapdik si bar ta bar-ikpo, lasi anuttin ta hadak pale pen mate bar-ik rapetpo lapen bar-ik rapet nang pusi kadokave aphan ta tovar cholang-ikpo lapen halaso abang ke ning chetheklo, anuttin along ta Karbi arpu doreplo lapen alangli apran kedam nang ta Karbi pu halabangso arpu kachechini pen ne inut Karbi pu ajoine pensi kachesong aklam along ta kevanglo, Karbi pu ajoine pensi karjaplo lapen Karbi pu ajoine si apran ta kedam nanglo apotsi halaso abang si jasemet pet abang ke dengponlo. Lasi laso pen jasemet pet abang ke longle phelang apharman kachesong pen, soluk sodak pen kachesong pen, non jasemet kachingki kachethan ke teptelang non ta. Lapen kachingki kachethan kapatepji abangke mo pen ta pulo, kai ta puverlo, kecheng pen ta rat pensi kecheng, kejut ta rat alongsi jutdampo, rat alongsi ripdampo, rat ahongjai alongsi patinipo, chokji chokche, klemji klemkle ta. Laso kachesong along ke mane chepachingki joi, mane chepahemso joi, mane ale che-enjoy, mane tangka enjoy, ko mane ke compromise joi pu hala puson alam ke laso kachesong along ke avedet nangji pu ha aphrang pen pulo, halason thotsi mo kejut ta laso kachesong ke rat atengsi, rat akemang ateng, rat akar-i ateng, rat athe atengsi laso kachesong ke hami hamponpo, ba kali pulotangte kachesong abangke lapusi damthorpo. Hala abangke klardak alam losi rat atum ning kebi nangji alam ta ave lapen kaphere lapen kamatha nangji alam ta ave. Laso kachesong ke pini arni ta neli methang ta raire, badu abangphu ta raire, kaita open lo, open platform lo, open pupo ho kachingki kachethan ajat ta laso angdengsi pusi dambompo. Lasi pini laso akachesong abang ale abang pini arni an kopilo, non kedamtang kachingki kachethan ke non jutjelang ta ale kopilo. Ale pulote laso kachesong abang kechengsi ale abangke ahok lo, nelitum ni 15 an abangke an kechoche abangke lapusonsi epok aisi si dolo. Halaso pen atok ano Karbi Anglong atok ano arat si chingrumlo, rat ameipi abangke chingki chethandet si phapo pulo tame aphi lahai suluk sodak pen lo kachingki abang ta tepte pen mak phano daklo. Lasi pini arni an laso kachesong pen, pini arni an laso kachesong pen kopilo ale kedo. Pini arni an laso kachesong jongsi langnang pulotangte kechengsi abangke ha aphrang pen pulo. Laso kachesong ke lake nelitum ta ahemphu ta kali, laso kachesong ahemphu ke lake rat, rong asar, recho lapen habe pinpo. Nelitum ke rat aphan kangthurchot, nelitum ke rat aphan mek prangnoi pu kangchir kalang-it pen jongsi ingthurlo pule thurji mane pusi rat aphan kangthurchot pusi nelitum ke kecheng pen pulo. Ladak kevang atum an ke badu ta nangjanoi, vangnoi, nanglitnoi, nang nelitum aphrang arjap thunoi, anuttin ta lamthe si chepaklang nang puta halaso alam ta kecheng pen pulo. Pini laso apotsi pini dak kachesong ahongjai aphan, badu aphan ta pini poho epak ta parvak longledetlo, Zindabad long live puta papu longledetlo, nangparo ta longledetlo, nokbepo nokbepi puta pini badu aphan nangpachekam ta longledetlo, lapen nangpahok ta longledet pi apot ma pulotangte, jongsi ahok hak patheji langji pulotangte, akisung mate hala a-issue aphan nangle pathe nang, a-issue aphan address nang, lapen a-issue aphan nangle highlight nang pu abangsi, kat kaita laso abangsi alam nangponvoilo. Lasi laso kachesong ale abang kopilo pini arni an keman pulote, laso akachesong ale abangke kechengsi abangke Karbi atum abang ning isi kedo angthek abang itum kadokave theklonglo. Penap penapdik abangke badu Karbi noi, thurphlut chesongphlut haipo. Penap penapdik ke badu Karbi noi, ne jongsi kechenglo pulote nephit nangarjapdun abang do abangke bang ningje hainong abang dopo. Penap penapdik ke badu Karbi noi, netum a-Karbi ke non aphrang ason a-Karbi kali, non ke ne jongsi kechenglo pulotangte nephit nangthurpakji pu abang halaso abangke anuttin ta isi ning angthin kethe halabangso do abang do. Penap penapdik ke badu Karbi noi, komane jongsi keber kapinrem kangton kangthi longle phelang kithi pulotangte badu a-Karbi ta chesongdut, chedandut lapen arjapphlut haipo, athe pi apotlo, non a-Karbi ke chingrum theklo, chingri theklo, Karbi atum chechinilo lapen Karbi arphu chechinilo lapen Karbi kachinghon abangke lapen Karbi pathe theklo pu pen badu abangphu ta chedandut, arjapdut, sarlangdut lapen chetengkhengdut abangke badu abangphu ta haidetpo, hala abangke kechengsi alelo. Hini ale abangke penang atum itum abang langlanglo, pini arni Assam arlo itum kedodun. Komantusi pini Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pu komantusi itum aphan nangchini. Karbi akhei akisung, Karbi atum amekri meklang, Karbi atum kepho, Karbi atum kachetong. Komantusi ephan nangchini, nangchini ephan nangchini, ta nangchini mentulo nangchini ke, ephan nangpinrem, ephan nangputot, kopine alam ki, kopine anong no pulo pulotangte lake kaita Karbi Anglong amensi doji. Kaita Karbi amensi tarji. Kaita Karbi aphansi langremji, Karbi aphan kiputot kapatherak halason abangke, kai ke lapusonsi theklongbomlo. Jat ason nangpaklangpipe, jat ason ta nangchetodunde. Ta non abangke pini Karbi Anglong kopima, kosonma lapen Karbi akhei kopima, kosonma lapen Karbi atum kachingri kosonma. Aphrang a-Karbi abomlang mane non a-Karbi atum kosonma halaso abang ta, jasemet abangke non Assam angkangpi atum abang labang nangpangthek pamelo lapen Assamese akhei atum ta pini Karbi akhei aphan abang netum chokchedetlo pu nangchipu nangkoklo. Netum chokchedetlo. Netum nang-arjap nangji apotlo. Netum nangcheto nangji apotlo. Netum nangrap nangji apotlo. Netum ta lamthe nangchepaklang nangji apotlo puke labangke Karbi Anglong Assam angkangpi, Assamese akhei atum, non ta prekjang akhei atum ta pini ke lamthe isi Karbi Anglong apharman ke ningje nangkoklo. Lapen kevangji lang arni abang ta ningjejedet abang haihelo. Neli kaike neli pu pen. যেতিয়া অসমৰ সমস্যা হয়, কাৰ্বি আংলঙৰ সমস্যা হৈ পৰে, কিন্তু যেতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ সমস্যা হয়, কিন্তু সেইটো অসমৰ সমস্যা হৈ নপৰে pu. Ahok laso alam. Karbi Anglong akesung lo pulo tangte Assam akesung kali tame Assam akesung lo mane Karbi Anglong akesung. Neli si pinpur lo. Assam movement ahut, Assam Andolon pu 1985 ahut bang 900 bak do kithi, 860, 855 jon pu, 860 jon pu kithi. Halaso angbong, halaso angbong along Karbi Anglong pen ta pini bang phlikep phokep pini Assam movement along kithi atum do. Komantu lo labangso akithi atum aphan pini itum aphan amen nangpinpurpi ke? Komantu lo ilitum alam nangpinpurpi? Komantu lo itum aphan man nangkipi? 10 December ni ke kaita halabangso Shohid Divok pu, Martyrs Day, halaso arni kithi kachevoi arni ahokpet ke 10 December si katalon pon. Chu kedamtang han non 10 December het na. Komane inut bang Karbi aphan invitation do? Ilitum a-Karbi aphan nangchopha pen man pengnai pi laso along abangke nangtum ta hor ma nangchochor dunji, nangkardom nangkardom mane pi inut bak a-Karbi aphan ba Karbi Anglong pen nangchopha do, nelitum nangphaphe. Tame Assam along ke, Assam Andolon along kithi atum aphan lo kapathenei lo. Assam Andolon along helo, karcho aphan lo kapathenei lo. Sitame non abangke hadak Karbi atum ta bang ko-an bang phlikep phokep kithidun halabangso Karbi aphan pini langponpe, patheponpe. Sitame pini abangke halaso alam abang ta alangtum chetherak nangkoklo, nang-arju nangkoklo lapen alangtum abang nangpathe nangkoklo. Halaso abangsi jasemet abangke itum hala abang ta pini ke Assam angkangpi prekjam asong atum, prekjam akhei atum, pini ALFA pen chenglok, pini kaprek prek asong achong pen chenglok ta pini abangke ilitum aphan a-support, a-solidarity abangke alangtum abang nangpaklang nang, nangcheklang nangkoklo lapen nangchesongpi nangkoklo. Pini Dibrugarh along, Roha along, Guwahati along, Sonapur along, ha Bodoland along kaprek prek achatai, kaprek prek asong atum ke chesong nangkoklo ba nangchesongpi nangkoklo. Kopi apot ma pulo tangte, Karbi atum akachingri, Karbi atum akarjap nangtheklong pen, anuttin a-Karbi ta ne inut Karbi pu halaso ase angtong chepado pen, Karbi akesung nangkelangle, Karbi akesung nangpathethe lapen Karbi aphan nangkarjapji pen ke anuttin a-Karbi aphan ardi pinang pen jasemet pini Assam angklong aso asa asong atum an, akhei atum an ta pini lamthe isi abangke ethengno nangchepaklang nangkoklo, nangarjap nangkoklo lapen nangchesong nangkoklo. Hala helon kedamtang an non an ale pulo tangte jasemet pet ale ke halalo, pini Karbi akhei aphan man nangpi nangkoklo, Karbi akhei aphan pini pen ke Karbi akhei kopi ma pu nangchinilo, Karbi akhei koson ma pu nangchinilo, Karbi komatlo, Karbi kopilo lapen Karbi akhei non ke aphrang a-Karbi koson a-Karbi ma hala abang nangchinilo, hala abangke pasoni alelo ke. Lalo. Lapen laso along abang non adunthu alam neli ke, neli Rara Hongjai, state pen kachingki, council pen kachingki halaso alam abang neli pinpur ponpe aphrang abang, neli isi alam abang le puthung tung. Neli methang man choklim muchupe ladak keklem kedam atum an atum anuttin achoklim pupe. Laso kachesong along ke ha kecheng pen ta vangnoi, nangjanoi. Chingvai dam nangti puta hangpiklo. Chingki rapet nang puti hangpiklo. Chingvai rapet nang puta pupiklo. Chingki dam rapet nang puta pupiklo. Kalite nangtum vangoi, netum kalite kachingki along netum nangdunde ta pakpo. Vangoi, nangjaponoi puta pupiklo. Chethan dam rapet nang, chingvai dam rapet nang, kopi ma sorkar pen kachingki, sorkar pen ma chingkiji, council pen ma chingki, badu pen le chingki ta, chingki dam rapet nang, vangnoi, chingki dam nang pu alam ta pupiklo. Sitame kachingki kachethan ahut abangke pini vang abang ave. Dolo pini Rong Asar, Karbi Lammet Amei, Karbi Recho pen chenglok, Karbi Jutang Asong pen chenglok, pini Rong Asar pen chenglok, Habe Pinpo pen chenglok, pini dak Karbi Anglong havar havar asongja pen do-an atum ke pini havar asongja atum an abangke ahokpet abangke chesong, pupo ho, penang atum dolo, chingki rapetlo, chethan rapetlo. Halaso kachingki alamrai, sitame las rat do-an angbongsi kachingkilo tema ta laso alamrai ta pini arni an ta netum mesen puta pupelang lapen henodak puta itum pupelang. Komantulo pu abangke mo rat ahongjai langle mo non punang puta ni. Laso alam abang ta ningje thudaklo. Pini ahemphu ave puta mo pen pulo poho ta pacharvak longledetlo. Ahemphu puta pachar pachekrong longledetlo. Nongbepo nongbepi puta pachekrong longledetlo. Paro ta longledetlo. Pacheharjak ta longledetlo. Keja abang puta pachekrong longledetlo. Dak kedo-an ke keja atum saiselo pusi anuttin chingki rapet nang pusi pini arni an akai ta tovar cholanglo. Hang ta hangpiklo puta pupiklo. Ta pini kachingki kachethan along nangdunde. Tame pini kachingki kachethan along nangdunde abang non apor abangke kalili kalanglang meme henono abang kaningje lok atum ta do. O nangtum lapudet ke, o nangtum lasondet ke, o nang lake nangtum la chokchele, nangtum lapu kalidet nangji pulo le, nangtum lason kalidet nangji pulo le, nangtum haladak pi pulo nangtum kroidundet ke, nangtum pi pulo halaso abang nangtum lason thakdundet ke, nangtum pi pulo lason ningjedundet ke pu. Non kopi apot non laso alam nangningje ke? Kecheng pen ta chingki rapet nangji, pu rapet nangji, pini laso kachesong non penang atum ke aning karong atum dopiklo. Aning kangsam atum dopiklo, penang anang deng abangke ha kachesong pen, kecheng pen alamthe, kachesong kecheng pen alamthe abangke. Laso akachesong ake pini council pen jongsi sub judice pulo pulo tangte kopima council pen keklem un abang klemtha pusi kecheng pen pulo. Choklo to, PGR along eviction klem un-edetlo. Court along case dokoklo, choklo. Ta court along case dokoklo pulote sitame council pen kopima keklem un ason abangke klemtha to. Council pen keklem un ason anta klemkledet apotsi ahokpet ke netum kachesonglo, hala ke rat det ta chinilo. Lasi pini pen council pen keklem un ason pulo tangte, pini Bokolia along eviction klem un, Borlangpher along klem un, Bokajan along klem un, dak Diphu klem un, ha Phelangpi along klem un, hala Uttar Borbil VGR along klem un, lahai kadokave do-an ta klem-et pu abangsi non abang lamthe paklanglo. Ta non anta choro relang abang jok aphanta. Lapen mesenlo puta pupelang. Lapen chehok nangpo puta pupelang, lapen laphan choro nangpo puta pupelang, lapen accept nangpo, deng nangpo puta pupelang. Non abangke rat ahongjai along le cheparai pen haladak le jat alam ta paklar nang puta pu non anta ahemphu abang jok kachekrong relang. Ante pini la-an pharvet aphi anta kopi apotlo non anta la-an aning keso ma lo itum angbong. La-ansi ning kechesolo, pini nangtum lapu kachingki chokche, nangtum lapu kethak chokche, nangtum lapu keklem chokche, nangtum lapu kedam chokche pu kachesorsa alam pi apotsi vangrong. Kachipuchoi alam pi apotsi vangrong. Chingki ran rapet nang puta pulo, chethan rapet nang pulo, ta kachingki kechethan kehang abang dunde. Chingvai nang, pipima demand charter mukha abang to select nang to pu ahut ta vangve. Kachingki damji aphan kosonson pipilo alam kaningje damji puta hanglo la ta vangve. Ta non chingki damthudet aphi abangke, o nangpi apotlo. O nangtum kachingki chokche, o nangtum kachethan chokche, o nangtum lapu chokche. Non achok lang choklo pu netum chipupe he. Non ta itum choklo pu chipupe. Choklim pu ta chipupe, lapen mesenlo pu ta itum chipupe. Mentulo, mo rat amei pi along le jat alam ta patini nang pusi non apharvetlo. Komane itum ke, o tangka endet tangho, o mane itum tangka pen compromise det tangho, o mane ke ticket pen compromise det tangho, o mane ke tangka chodetsi pini lapuson tangho. Pini tangka kecho jongsi neli chodet, ba mane chodet, mane chodet pensi laso kachesong jongsi pini ahe, tangka chodet pensi pangsamri un bede kaprek alam. Non ta rat ahongjai alongsi laso kachesong ke kedo. Pini bang 40, 50 sose kachet havar 26 pen monit pangrum pon japlo inut inut ke. Konane havar pen banghini bangkethom ta dolo pusi chingki pon japlo. Tangte pini kopi apotlo laso alam abang kapaklangthu nanglang. Kecheng pen chingki dam nang pu song amen ta ir-etlo, party amen ta ir-etlo, dhorom amen ta ir-etlo pulo tangte kachingki kachethan alam abang ke ponnang pu abang hala abang kroithuthe ta non abangke lam abang non song deng nangle thurok abangke lam kapado atum arlo si kaiketa puverlo. Ilitum a-Karbi atum ke kaita ahokpet abangke vophu chithi rong. Kachebai, kachepangthek. Lasi non penang atum neliphan nangke, non neliphan mane atum aning nangkangsam non nangkero, hala nanglitum nangkero, neliphan nangkero tangho neliphan Facebook along lamthe isi nangketok ta neli ke phere thuronglo. Neliphan lamthe isi nangkero ajoine pen, komane atum aning nangkeso do thurong na abangsi phere thuronglo neli ke. Komane chesong rapet abangphu aphan, komane aphan kero abang ta, komane abangphu aning so thurong na pusi phere thuronglo. Kachesong aphan keme kali sormu. Lasi, kachesorsa, kachipu, kachejong pen anparte, ilitum kopima akenangsot nai abangke, kosonsi kapapleng kapachunji ma. Halaso abangsi jasemet abangke itum hokpot vet nangpo, lapen laso kachesong abangke party atum kopima kosonma kopi a-party ma keklem kedam mesen rat ke nangchetopo nangjokpo vote ta nangpipo. Ta Karbi ma Karbi akisung vet, akisung vek along abangke nanglitum party ale kapathe pen, party aphan kamatha pen ajoine pen Karbi atum laso Karbi atum karjap akachesong aphan panahok deri badu abangphu ta. Badu aphan ta panahok deri. Laso akachesong, laso akarjap abangke pini lang nangpon un-an chesong chesong pon ane party paluchok. Un-an chesong chesong pon ane paluchok. Un-an chesong chesong pon ane pondet. Un-an chesong chesong nane a-party nane asong along paluchok. Laso akachesong ke Karbi si kachesonglo mane Karbi atum konat ma karjap haladak karjap padovet lapen pamesen sena. Laso Karbi atum ning isi kedo aphan abang lapu ning isi kedo padovet sena. Party atum mon pen pajap nangne, party men pen parlin parlo halaso alam choi abang lapuson abang pon nangne lapen hala abang ilitum abang pinchong nangne lapuson. Langpiklo, un an chesong chesong rat pangrumpo, hanane party mehang pathekdetpon pajutkok. Un an chesong chesong chesongpo, rat chingrumpo chetopo bodi ho, ha aphi bang nane party palutchokpo, hanane song mehang pathengphlotpo, hanane arat aphan pontoi pontoi. Lasi, laso kachesong ke neliphan Litsong Rongphar aphan nang aphi nangdun nai ta kali. Ilitum neli karjap ta, hala akesung alongsi karjap ne, anuttin ta halaso kesung alongsi karjap nangpo. Anuttin abangphu ta. Badu aphi ta dun nangne. Lasi halaso abangke anuttin a-Karbi Anglong arat abang ta laso thepi abangsi enponver nangpo lapen jasemet pet non abangke resolution alam abangsi neli ponpo halaso state government ahokpet abangke kecheng pen ta state government pen le kachingkiji alam kali ahokpet ke. Kachingki komat pen lo kachingki pulotangte council pen chingkipo, council pensi lamrai kenangji, council aphansi kachingkiji pusi kecheng pen itum nangpulo. Council pensi chingki chethanpo, lapen council jasemet pet ke, atumi tumi di kopima state government pen lamrai kedeng an ke angton ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum mane council atumsi ajakong kedo alangtumsi keklem nai. Lasi halaso abangke jasemet pet abangke council atum ahin pensi, council atumsi keklem chot nai akam lake. State atum ta kethang ta role ave. State atum a-role ke isivet. Police force abangke state government atumsi nangpipo te home department ke council atum alongsi dopo hala chonat. Dak ke kaprek keklem nai an ke voter list punoi, eviction punoi, trading license punoi, longle patta punoi, lahai kadokave abang ta ahokpet abangke council atum alongsi laso ajakong abangke kedo. Si atum ini ke ahokpet abangke lake state aphan kachingki ke jong heli chingki ta keklem nai abangke council atumsi klem nai. Lasi state pen kachingki tang na jutjelang. Kachingki ason akesung, athe akesung isivet akesung mene kedam kali. Dopik akesung. Akesung ke-ongthu ong amat, atum ini kaning kachingki abangke angton abangke choklep pajutvet thekthedetlo, puthot kachingki thu abangke 17 January si kachingki thupo halaso arnisi puthot isivet si talks dothupo lapen halaso talks along ta akaprek kaprek atum jongsi kaprek kaprek havar asong ja along jongsi aning kangsamsi atum dothulang pen alangtum ta vang pen chingki damthu nang. Chingki dam lapen hala ta pu athai ta avelo. Apotsi jasemet la Karbi resolution kedeng abangke state government pen itum abangke chengsi abang pulo PGR along jongsi sub judice dokok pulotangte VGR along pipo lo eviction klemkledet ke. PGR along jongsi sub judice dokok pule pini dukan mukha poling haphedet. Haladak longle akejoi kedo-an ke, halaso longle kejoi along ke pini nanglitum angton ta hadaksi asok anok katiki ajoine si latum damdedet. Laso longle kejoi along people si pini council atum cherairedet. Haladak office do, school do, police station do, irrigation office do, bank do, lahai office kedokok ajoine si ahokpet ke latum kedam. Delhi punoi, Guwahati mane memorandum kipidam, memorandum kipidam abangke, laso a PGR abangke, labangke de-reserve nangpo people pulote nangtum PGR pu chinilor pusitame sorkar pen nangtum sedaksi school nangbilo ke, bank nangbilo ke, police station nangbilo ke pu abangsi latum abangke lamthe paklang. Apotsi sorkar aphan abangke pu abangke, non amat jasemet abangke, labangso office building kopima kedo-an abangke, departmental office kopima do labangke non ladak pen terek serak nangpo pu alam lo. Sub judice pu jongsi chinilo pulo nangtum aphrang na fencing kai pu alam dolo, halaso abang nangtum ingtonkok. To fencing kai ke hala ke lam kimi ke hala ke lam barim lo. Lasi PGR alam ke abang lalo. Uttar Borbil alam ke lo. Bokolia along ta ansi eviction klemji pulo ta ingtonkok. Borlangpher along ta dak 3000 bigha sosi hadak ta ingtonkok. Klemkledet hadak ta soil conservation alongle kedo. Lahai aso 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 departmental land mukha along kacherai thip ajoine si ahokpet abangke ilitum ke non Karbi Anglong along minority abang nangmandetlo. Lasi lahai angton alam akesung pen abangsi sorkar atum abang hadak abang lamthe cheparai abangke ahokpet abangke nangtum aron lo le selamoi pusi pulo. 1951 aphi abang itum vanglongle pusi pulo tame state government abang isi rai krim isi a-law abang selamdet nang pu abangsi state government atum abang isi lamthe paklanglo. Halabangso alam abang teptelang. Halabangke 1951 aphi lo pulotangte klardak pen isi abang aron selam nangpo, labangke vote ta jok longle, biha ta klem longle, longle phelang nangnam longle pu abangke halaso abangke jasemet abangke pupo ho, laso alam state government ahin pen abangke halaso abangsi jasemet abangke klempon nang abangsi lamthe abang nangchipidun. Lasi hadak kiripon alamthe kopilo pulotangte kechengsi kiripon abangke Uttar Borbil along abangke hadak ke PGR lapen VGR abang kaprek, itum ke PGR, VGR pusi pura pet di. Phelangpi Kheroni along kedo abangke PGR lo, lapen Uttar Borbil along kedo abang hala abangke VGR lo. Lasi VGR along abangke non tongsokot pen ladak abangke ladak penap kachingki cheparai abangsi itum chetheklong ponpo. VGR arong abang non immediate tongsokot ladak abangke eviction keklem aphan abang chengponpo. Hala abang chengponpo. Lapen Volongkom Aji along hala ta don 1000 sose keche do kedo, haladak abang ta non immediate eviction klemponpo. Borlangpher along ta chiri 3000 sose, haladak abang ta kachingki kachethan abang, hadak abang ta eviction aphan hadak kachengponpo. Bokajan along, Diphu along, Phelangpi along ta hadak ta girls school alongle along do, school alongle, sericulture alongle do, soil conservation alongle do, halahai abang ta non government departmental an Karbi Anglong ko-an ma kedo abangke, hala abangke angton eviction abangke non klempon jappo pu abangsi alanglitum abang lamthe abang chepaklanglo. Lapen kachingki nai angdeng dothulang, hala abangke arnisi abang pajudun-edetsi non puthot 17 January si hala abangke kachingki kachethan abang pedoponpo. Lapen hini abangke non langthupo PGR alam. All Karbi Anglong hala trading license alam abangke klardakdelang. Labangke non 17 arni abangsi labangke kachingki patepo. Non tongsokot aphan abang immediate rat atum aning kipung saise apotsi, rat atum aning kipung saise apot abangsi, non tongsokot abangke All Karbi Anglong pu alamsi pu. Te 1950 halaso abang klardakdelang. Te PGR along pu ne dak ke, PGR along pu alam ke hala dak ke, trading license pu alamsi hadak ke avelo. Apotsi, All Karbi Anglong abangke non abangke ningkan 5 pen aphrang abangke ningkan 5 6 boli, laso abang non paklardakpo tame trading license do-an abangke review keklemponji aphan abang isi kachesikpon abang hala abang doponlo. Halaso abangsi chingvaiponlo. Lapen jasemet PGR along ke edon ta hadak ke trading license ave. Ta hala abangke council pensi langponpo. Lasi non jasemet pet abangke lahai government land angkangpi hala abangke eviction keklem hala abangke chengponpo. Lapen hini abangke PGR along alam ke abangke non dak bank, school, departmental office along ko-an ma kedo abangke, halaso abangke non alanglitum phapu parai longle kejoi konatsi kedo ma, longle akejoi konatsi kedo ma, haladaksi labangso longle abang ponpo, haladak, atho haladaksi hala school, building, office, bank, police station kopima abangke para halapusi pon-etpo abangsi halaso abangke lamthe chepaklanglo. Lapen laso adim along abangke bangsok ke-e, nok ke-e, longle phelang achiri suri suri kacherai. Longle adang ko-an ma kethe kebi an abangke, afforestation abangke epondetpo pusi matha. Monit atum mathakrang. Thengpi arong ke-e le koson ajak alam ke non social media along neli kaningje chokche. Ta laso kaningje abang ajak abang ningjeje nang ta chokche. Pulo pune ake hinu nang matharong. Laso abang alanglitum, ilitum Karbi atum ke non nelitum nani lam kaningje so ningje ponpe. Lapen ningje ponpedet, kaningje abang jongsi asap soprekjek pulo tangte, nanglitum lale matha-iknoi, Karbi itum ke hanso dit-ak pen abangke chepangnim ting-ai nangnelo. Chini tame ilitum parok aphansi itum kachesonglo puke. Apotsi, monit atum abang pulo, thengpi arong ke-e pen le kopilo manpo ke pu. Chainong chelong aphan ke, ilitum jong hele, neli hala kaprek neli pupelo, neli hala an pul don neli jongdamdelo, kaprek pen isi example abang reference abang neli enponpelo, neli kipu abangke, haladak jongsi sai non atum pi apotlo hadak kedo ke. Pi apotsi latum hadak soluk sodak arnivang chebhong charvo do-an pi apotlo alangtum dak kedo ke pulote, ladak kedokok abangke, lake alangtum achiri asuri asuri. Asuri asuri achiri dak abang sok tikibom, nok tikibom. Laso asok anok alongle ajoine si latum dak pen jonghe lam kedo, jonghe thengchok, jonghe le lam do chebhong charvo ta latum dak pen damde. Pi apot ma pulote alangtum methang adim ke hadak ke sai tiki athai ta ave, klem athai ta ave lapen atomon alang hadak ke meme. Apotsi ladak latum kedam ingtungtedet abang labangso alongle phelang kedokok ajoine. Lasi laso longle phelang jongsi sai tikidetlo, thengpi thengphrang-edetlo, chainong an tangho, kopine ingnar an tangho pu lapuson jongsi dak jongsi edetlo pulo tangte, halata akeheno ke kalilo. Office muka terekdetpo. Haladak abang longle kejoi do-an abang latum abang biri ingkaidetpo pulo. Lapen trading license dak beha beka bepar kedo-an abang ladak non masi review klempo, kali ladak angton ta trading license mukha dak abangke PGR along an abang angton cancel lapo, lapen Uttar Borbil Howraghat along VGR along abang hadak abang ta cancel detpo abangsi hala abang pulo. Lapen pini theklonglo, jasemet ke council atum, lapen hala eviction keklemvek keputhak abang sub judice pu latum ningjelo, court along case pidet la parok atum an dak parok atum abang case kipi pu alam abangke anuttin Karbi Anglong arat atok anu ta chinilo. Lasi labangso aputhak apot abang ka hadak la Assam state government atum ta pulo sub judice pubomlo, council atum ta pulo labangke sub judice pubomlo. Ta choklo lasi, sami pi apotlo sub judice pulo tangte pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum alanglitum ahin pen abangke affidavit abang latum file pedet. parok atum case ke-file abangke laso alongle PGR kali pusi alangtum ke case ke-file. Council atum abangke PGR kalang ma kali ma nangchethan noi pusi court pen pulo tame itum court pen, council aphan pulo tame council ahin pen abangke laso reply abang pipedet. Laso reply abang pipe. Apotsi laso reply pipedet apot abangsi ahokpet abangke pini ningkan hini ta leroklo. Lasi atum hidi hadak ta chetok phroklo. Hadak ta chebong tu phrup jongjonglo, chejong peker pekar hadak ta, hadak state along kachingvai dam ahut ta. Pi apotlo pulote dak council kachari atumsi ahokpet ke kechokche. State government atum ke Volongkom Aji along eviction keklem alam kita do pu ta bang nangchini. Dak council along dak PGR along alam ke apot abang ta dak longle free land mukha pajok bomne, trading license aphuthak tang, longle patta aphuthak tang latum ke hadak abangke pini council atum hadak abang non abang lam nangpami thurak asonsi theklong, lasi ahokpet kachingki tangsi patepet un-edetlo. Lasi lahai kadokave non kedamtang an abangke lalo lapen alangtum abangke 1951 aphi an abangke angton longle patta ajat angton ingthan klung nang pusi ansi meng chingvailo ta laso kachingki kachethan abangke tep peme kalilang. Lasi non la PGR along abangke la eviction chatdi aphuthak abangke labang non abangke itum penang an documents arilo, documents alonglo, ongdung documents ke. Ongdung documents alonglo, ongdung documents arilo, lasi non abangke arnisi kacheparai ateng pulo tangte, non abangke rat atum thurpak, rat ahin pen abangsi, lake PGR longle vek pu ke labangke, nelitum ahin pen abangsi, tongdun nangpo, jokche jok nangpo abangsi, hala abangsi, alamrai abangke dengponlo. Tame laso angbong ta, PGR along ta ahokpet abangke, ajahak aphan ke eviction keklem me do. Lasi komat aphansi eviction keklem nangji ma pu, hala keklem me ason abang ta, hala abang ta non council aphan penap, laso kachingki kachethan abang, hala abang ta pedoponpo. Lapen isi abangke, hala PGR along kedo atum ta ajahak akeche, aparok atum abang latum abang eviction klem nangpo pu thulok si nang birta nang alangtum abang lamthe chepaklangthu. Komat ajahak atum abangke, netum ke ajahak ke 1951 aphrang pen kevang atum ta netum ke do pu ta, komat ne aparok atum abang chethan indun hai, komat ne ahok ne hala abang chinedetlo. Lapen kaprek kaprek aparok atum abang halatum abang phlung nangpo, tharle nangpo pulok lamthe chepaklang atum ta dolo. Lasi, laso akachesong along jasemet abangke, la PGR VGR akachesong abangke, laso aphan abangke, PGR alo mukha ajahak kelong ta longlo, ri ta rilo, arnisi ta itum kadokave ta hadak state government paklang longlo, lasi laso abangke nelitum ahin pensi ta chejokdundun nangpo, ilitum ahin pensi chedandun nangpo, lake PGR vek pu abangke lake itum pensi chedandun nangpo. Halalo. Lasi, laso aphan abangke itum non kachesik chedang abang labang pedopon-ik bom lapen laso do-an alam tame puthot kachingki kachethan abangke labangke itum rat pensi lake kachingki chethan do pensi hadak doponpo. Lasi penap lahai kadokave pen state pen kopima lamrai kedengpon. Non longle aphuthak kachingki abang chunchelang arnisi. La 17 arnisi longle aphuthak kachunpo, longle patta aphuthak abang ta. Lapen trading license aphuthak ta chun peme melang, la trading license aphuthak kachingki abang ta non 17 arni abang, January 17 si hala abang ta pedoponpo. Lapen ajahak isi ni latum state atum abangke rules isi selamdetnoi. Isi law pinchongdetnoi. Labangke 1951 aphi atum an abangke council along kedo ke aron ave pu halaso alo abang nangtum aron abang pinchongdet tha to pu abangsi kipu, lasi halaso alam kaningje abang ta labang ta teptelang. Lasi hala abangke mo 17 arni abangsi kachingki kachethan abang lasi pedoponpo. Lasi penap abangke non atum idik lason phli phok kiripon alamthe. State government atum pen kacheperaipon alamthe la klemnoi eviction Karbi Anglong departmental land ko-an ma kedo-an abang angton eviction klemjap nangpo. Trading license mukha an abangke ingchap nangpo. Lapen trading license ingchap nangpo. PGR along kedo office do-an, building do-an. Lapen bank tangho, police station ho lahai ko-an ma kedo labang non tharle jap nangpo. Lapen haladak longle kejoi abang sok nok katiki. Apok konat pensi an, ane om konat pensi kecholong bom ma, konat pensi kereng bom ma, halasi halahai longle phelang along an abangke angton ta thengpi arong ejaplo pulo tangte sai ta tiki thai ta avelo, klemdam thai ta avelo, ladak ke krenghak dokokpo. Lasi laso thengpi thengphrang arong ke abang ta chengpon, mane laso aphan abang ta klemponpo pu abangsi lata pulo. Lapen ahoklo voter list aphuthak abang ta, voter list aphuthak abang ta laso abang ingchapponpo ahok, voter list aphuthak abangsi kachingki chenglo ta, voter list aphuthak abangsi kachingki teptelang. Labang ta non 17 arni abangsi kachingki kachethan abangke petepponji pu abangsi alanglitum ahin pen lamthe abang nangpaklangponlo. Lasi non kopima kachingki kachethan tang an alam abangke laso abangke penapsi keklemji atum ke punon punon council si keklemji. Apotsi council atum si keklem apotsi penapsi council pen ke kachingki kachethan padoponpo lapen council pen kopima lamrai kedeng. Kopisi kacheparai ma, halaso kacheparai alamthe ta nelitum ahin pen ke jata decision adengde. Dak kachingki kachethan an atum mene badu dak decision dengde. Labang ta Morar Ameipi alongsi itum abang ke klangpo, ahok nangthan nang rat nonsi rat ahongjai Facebook through live pen jat pen abangsi rat aphan abang nangchethanpo nangchingkipo tame puthot mo Rat Ameipi along le hala abang ke angri abang dengpon na. Hala abang dobonpo lasi, penap abang council pen kachingki kachingvai abang pedobonpo, lahai kadokave aputhak kosonsi keklemji ma, penap pen ma, penapdik pen ma keklem kechengpon ni, laso aputhak abang kachingki kachethan abang padoponpo, lapen 17 January abang ta halaso abang state government pen kachingki kachethan abang pedoponpo, lapen detlo pulotangte penap, lapen 17 January, lapen arnisi kachingki tang an kopima final resolution lamrai kelong, lapen laso aphrang penap penapdik pen kopima council atum keklem abang chepaklangpon ma, chepaklangponpe ma, klempon ma, klemponpe ma, lahai ta ingchapponpon, lasi kadokave do-an aputhak abang ke la 17 January aphi si itum abang ke Rat Ameipi abang dopo, rat phapo, halaso arni atok ano Karbi Anglong arat do-an aphansi halaso arni ta phapo, hadaksi Rat Ameipi alongsi choklo ma, chokche ma, ning samlo ma, ingsamse ma, klemji ma, klemkle ma, chesongji ma, chesongse ma, ingtonkok ma, hala abang ke mo Rat Ameipi along le hala abang ke mo chetong rokphrong na. Halaso abangsi lalo pulotangte neliphan nangputhai avelo, ma, anu kaprek aphan puthai avelo, badu aphan puthai avelo, lake mesen ta Karbi Anglong si dopo, henodak ta Karbi Anglong si dopo. Tame atumi kachingki kachethan kachingvai ateng pulote non neli ahin pen ke mesen pu neli pupe tame kecheng pen kachesong angdeng kopima halaso kachesong angdeng an abang ke nangpa alamthe ateng pulotangte nangpaplengpi nangpachokpi asonsi ajak abang dolo, ta ajak abang dolang. Lasi dak ning arong aredi alam ta avelang lapen ilitum ahin pen ning arong, ning cheparong pen itum abang ingsamklip nangji, dojoi nangji pu alam ta avelang lapen ilitum keklem kedam abang ingtonponkok nangji pu alam avelang. Kopima kachingki kacheparai, kopima kachethan, laso alam pen itum rat det itum chingki chethan pemesi puthot tu itum angdeng abang dengpon nangpo lapen kapachundetji aphan abang klempon nangpo. Lasi Karbi Anglong arat do-an atum tame kachejong seroi, kachipu seroi, komane aphan kipuchoi pen, komane aphan kaningje duntot pen, komane aphan kapinrem dun anparte kachingki kachethan abang ilitum pedopon nang. Kaita nelitum kipuverlo, neli jongjong na kaita ningjeverlo, ilitum Karbi ke non laso kachesong ha, ningkan hini kethom nangkachesong pen. Komane aphan itum puthai ave, komane aphan itum ningje thai ave, anu kaprek aphan itum kaphere nangji thai ave. Lapen kejong nangji thai ta ave. Komat aphan lo kaphere pulotangte methang Karbi hijan si kaphere. Karbi atum ke phurkimo alongsi do. Asitin a-movement, asitin akachesong, asitin akisung along ta akaprek kali, kaita Karbi hijan si itum ekeng achartheng. Karbi hijan si kachipu. Party akam keklem, ideology mesen klem-ik nangpo. Komat aphansi keme ma bang rat nangpangthekpo. Rat aphan pamanghu ding angne. Rat aphan kali kalang lang thantap ding angne. Anuttin a-Karbi ta non Karbi pu chechinilo. Anuttin a-Karbi ta Karbi kesung theklonglo. Anuttin a-Karbi ta Karbi akangchir, Karbi amekri meklang, Karbi atum kepho kesung anuttin a-Karbi ta chinilo. Apotsi party atum ta matha nangne. Phere ta nangne. Nanglitum konat ma karjap, keklem kedam jongsi ideology mesen pen jongsi rat ning nang klempon noi, rat nangpangthekpo lake nanglitum alongsi dopo, badu along tame lake badu party along noi, keklem mesen pu lake nanglitum alongsi dopo. Ilitum ke rong rup along abang itum halaso pupo ho. Ke kali kalang ta klem alingting ta party vek nai. Klem alingting ta itum ke nesong vek nai, pu chipu rong tipo haladak abangsi itum Karbi atum ke ekeng chartheng varet, cheber varet. Non laso PGR kachesong ha nangkecheng pen. Bangso nangpasiksak se aphan. Bangso nangchedan de. Bangso nangpatherak nangpatherak re. Bangso nangpinrem nangpinrem re. Bang e dokliplo. Malo nang kachipinrem ke, methang hijan angbongsi chipinrem aretlo. Methang hijan angbongsi ekeng achartheng, nongno kachejo, o ticket chelardet tangho, o tangka endet tangho, o bang lason compromise det tangho pu. Laso kachesong ke, pini neli le compromise det pen le kejutkok kachesong kali lake. Komane Angtong Ingti Kathar, komane Edison Tokbi, komane Lipson Kro, komane abangphu le katangka kipi det le kangsam le kachesong kali. Laso kachesong le Karbi kachesong nangman-elo. Laso abang anuttin ta mathatha. Lasi, laso along pen jongsi kachingki kachethan jongsi nane kechokche kili dolo akethe kere atum nangbar noi to. Chingki nang pu kaita tovar si nangcholanglo ke. Chethan nang pu kaita tovar si nangcholanglo. Chingki chethan pen chingvai nang, keme kechok aphan kengkam amuka dengpon nang, chejorpon nang, klempon nang, dampon nang puta kaita nangchohang konglo, nangchopu konglo. Ahemphu nanghokdet dana pusi poho ta chodeng ahedetlo, nang arvak ri buta pulo, nang ro ri, nokbepo nokbepi ta nanghok ri, jindabad long live ta nangpuri. Nanglit noi, nangja noi, nangtum le aphrang arjap noi buta pu nai an pu-etlo. Party song dhorom an pu-etlo. Anu kaningje nai an ningje-etlo. La-an pen anparke keningje thai ta avedetlo anparke. Lasi kachesong aklam longle ma haladak kachingki kachethan ke pini kaprek kaprek along chebai nang. Ta akesung kesung rapetlo pu ladak itum ning acheso abangsi patherong. Lasi neli chulom ta penang ningje lang. Neli kaningje abangke akesung ta isivetji. Kepho ta isivet. Ideology ta isivetji. Kele kapale damji adim ta isivetji. Sitame ilitum ke pi apotlo pulo tangte, hala nangchethang munak ke. Hala abangsi aphrang do munak. Hala alongsi poho phai ong munak ke. Ne along ke pak phovet, alang along ke pak kep dokokpo. Halaso penpo, akesung ke jonghe sung thomkep, jonghe kele damji adim atovar le isivet puta itum dam rapet pi daksi chekak phuni ke itum. Lasi akesung ke dopik, keklem nanglang dopik lang, kachethan nanglang dopik lang, karjap nanglang dopik lang. Lasi penap council pen kopima kachingki kacheparai abang penap puthot rat ahongjai paklangpo. Anuttin a-Karbi pini dak live kelang atum an arat atum ta labang ke lamthe abang chepachoi rep nangpo. Nelitum aphan kaike puveron, nelitum long live, jindabad, nelitum solidarity dolo, support dolo, hala leke nai kali. Nanglitum inut, inut, inut Karbi pu atum an abangke anuttin ta arpu do-etlo. Pu abangsi kaita puverlo. Apotsi non live nangkelang dan an, nangkelangdun an atum ta anuttin ta laso lamthe abang paklang nangpo. Anuttin ta laso abang pedun nangpo lapen penap chingkidet pen 17 January final kachingki un pulote final 17 January si kachingki abang patepdetpo. Halaso kapatep pen kopima kechok, kechok ma, kechokche ma, ning sam ma, ingsamse ma, keklem kedam ta ahok ha klem ma, klem klem ma, dam ma damde ma, halaso abangke 17 arni abangsi patini ponpo, lapen delo pune rat amei pi aphan nang. Asuri, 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 sunek sunok atum rat chingrum nang. Halaso kachingrum along jongsi pini rat, jongsi sorkar atum nangklem pipe, nangpangkre pulo tangte, asuri armung ama halaso arni haladak pene kachesong abang chengphut dang itum. Lapen anparke neli ke lam ta phlak thekthelo, lapen pu ta thekthelo. Alos laso apotsi kadokave rat do-an aphan sitame anuttin ta arpu dorep saise lo apot, anuttin ta chechini rep saise lo apot, lasi angdengpi alam ke lahai helo, lapen ning karong meme alam ta dolo, lapen ning duk meme alam ta dolo. Kehai alam ta dolo, kerem alam ta dolo. The isi pen abangke pini laso angdeng abang, Karbi atum ning isi kedo chepaklang pen, Karbi atum chechinilo. Pini kachesong along aklam along kedo-an atum ta isi pen ning arong meme. Ajak atum nangthanlo, tovar jongsi komane Karbi kevanglo pune nang Karbi kalima nangpipo lo gari sangsedetpo, gari sangkokpo. Bus pen ne vang ta pini nang Karbi kalima nangpipo lo, nang Karbi kali pu he, pipo lo nangsangkok, kachesong aklam along vangvepo, bus pasangkokpo, sunrukpo. Halaso ateng le pini hemprek hang pute hedi ho. Karbi atum hemprek kelong ke ningkan kep ingkoi aphrangsi hemprek long-etpo ilitum. Lasi aning kipung, aning keso atum penang atum ta dokok lo, laso pen soluk sodak ta la. Komedi atomon kejap ta dokok lo, anuttin ta aduk dolo, areng ahu keso atum ta dolo, kepho kachetong atum ta dolo, apran kedam nangkok halaso abang ta dolo, un-an ke bor-ilo, ingsamjin pen nai, ingsam ha arni kangsam an ke nikep krepho an kechoche pen aphi ke ta ejakong ta kavelo, e-ok ta rengnodetlo aphi an abangke. Halaso pen neli ta control ta un-edetlo, akaprek kaprek ta control ta un-edetlo, seta aphi abangke lapuson angdeng si nangleroklo. Apotsi ning duklo kadokave lahai angdeng angdeng along abangke itum kadokave ta theklong lasi ilitum anokbepo, karlitang anokbepo hem abangke penapdik si nelitum Tuesday arni si kapaleji alam do. Kachesik kadokave arat aphan ta Tuesday arni abangke apor do pulo tangte ephongvet tame tangka maha pinai pu kali, hormu hortar pon pinai, anuttin ma pon pi-et nai pu kali tame, minute isivet aphan tame hadak adim aklong pali pen abangphu aphan aning pangsam dam sinang lapen aning pathedam sinang lapen Karbi atum, Karbi amen pen apran kedam nang pusi Karbi atum akacheto, Karbi atum karjap, lapen Karbi atum ning isi kedo pu halaso angthek abang chepaklang sinang. Apotsi kadokave do-an aphan tame lapu-ik helo alamthe abangke, la penap kopima alamthe hala abang de itum puthot chepaklang pon lonang. Kevangji lang arni pima halaso alamthe chepaklang pon lonang. Lapen det mo halaso arni angkangpi Karbi Anglong ingkir ingkir tap nang, hemtum isi hempi isi atum chingki nang, halaso arni kopima chokchokche cheparai pon nang. Lalo pulote neliphan ta pi apotlo pu nangpatin thai avelo, anut kaprek aphan ta pi apotlo nang pu ta pu thai avelo, an bang jok aphan jong thai ta avelo. Lasi non kaprek kaprek atum aning kangsamse keplengple atum ta non ta, non apor nangkejongne atum kalilo, kecheng pensi nangtum nangkehang pon, chingki chethan nangpo, kecheng pensi nangtum do nangji apotlo. Hang ta hanglo. Si non ta jongsi chokchelang pulo tangte, kachingki kachethan non ta jutjelang, non le vang tame non atum bidi sore chepachoi nang, non ta chingki chethan nang pedo pon nang. Apotsi kadokave rat do-an aphan sitame, ansose itum Karbi kachinghon abang pathe nang, ansose Karbi kachepathe, ansose Karbi pu halabangso akachinghon atomon abang pajap nang, lalote parok aso keche aso pen chenglo, anuttin akai ta Karbi aphan man nangkepi, nangkaphere, lapen isi ardi nangkepi abang dokokpo, lapen non Assam angkangpi atum pini ephan nangkachini ason, Karbi arat kosonlo, Karbi akhei kopulo pu nangchini ason, halason thot laso atengsi kevangji lang apor abang ta, non a-Karbi ke aphrang a-Karbi kali, non a-Karbi ke kasedeng a-Karbi. Non a-Karbi ke aphrang a-Karbi aphon ketan kebe lapen kaphere Karbi kali, non a-Karbi pulo tangte angthin kethe lapen kachesong hai a-Karbi. Non a-Karbi pune aphrang a-Karbi ason amek kethu Karbi kali, non a-Karbi pulote non ke amek kang-ar lapen kethur kar a-Karbi. Halaso abang le, lapen non a-Karbi ke aphrang a-Karbi ason kali, kachingri thekthe, kachinghon thekthe Karbi kali, non a-Karbi pulo tangte jasemetpet kachingri lapen eklaivet kedo Karbi pu halaso abangsi jasemetpet abangke ilitum angkangpi, Assam angkangpi abang laso abang pedo nangpo, ansose cherap chetu abang ta non theklong pon, theklong bomlo lapen nangdun bomlo, si kachesong angdengpi angdengpi abang lapu chethan pon bom nang, chingvai pon bom nang, bidi sore chepachoi pon bom nang, neliphan ta bidi nangpi pon bom noi, kechokche an nangpakeng pon bom noi, dak chesong rapet atum ane Karbi hija nangbong an ke lapu kachidia, kachepakeng lapen kachinghon, halaso abang le pedo pon ik nang. Lasi choro-iklo, dome thakme ajo keme, kat